Ay, mauna ka tayo, mauna ka tayo. Ay, grabe. Yan na, Pai. Yan na, kinatak na yung lambat. Dito kanina oh. Ha? Dito, laki. Oh? Grabe oh. Grabe yan, Pai. Sabi ko sa'yo, puno yan. Oh, bulaan na, oh. Puno yan. Siguraduhin mo yan. Tandaanin mo lang ilalim, Pai. Baka may karpa sa ilalim. Kumukulo yung tubig. Ang dami, oh. Dito lang sa gilid. Ayun na, Ayun na. oh. Kaparamdam na sila. Kaparamdam na. Kalapit oh. Ang dami. Puno. Pero, Ang lampat. Oh. ayun na, oh. Puno yan. Hira. Sa agis lang yan. Punong-puno. Ayun na. Yan na, Pai. Ayan na, kumulo na. Ayun na, Kumulo na. Ay, grabe. Ang lalaki. Ano, Pai? Puno. Nahila mo yan? Grabe, sobrang dami, Pai. Ano? Nabubuot kaya yan? May karpa yata, Pai. Puno, oh. Kaya maangat? Ay, Grabe, oh. yan pa lang eh. Hindi kaya siyang buhatan. Ayun na. Sira na yung lambat, ah. Puno. Grabe. Pai, hatakin mo, Pai. Ay, malapit na, Pai, malapit na. Ayun na, hatak. Ah, hi. Hina. Balik. Punong-puno, eh. Puno. Meron pa? Oh, grabe. Puno. 50 kilo siguro yan. 150 dito. Isang daan, bakit? Grabe, oh. Oh, dami. 50 kilo siguro yan, ah. Panalo to. Panalo. Tulungan natin. Tulungan natin, baka tayo makahingi dyan. Pares namin ano, size oh. Ang Malaki, no? Ulit. Ano? Ulit.